Yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo taux naaiv daaih weic ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic ih hnoi daaih nyei. Liuz, se maaih ziex nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Yaac maaih ziex nyungc nyauv nyei yiem mbuo nyei maengc yaac maaih. Yie jangx zuqc mba'hnoi gorngv deix mv baac leih naaiv maiv nangc go, mv baac leih go nyei. Jiex daaih maiv nangc lauh naaiv mbuo gorngv taux Da'yietv Ko^lin^to Sou yiem da'nyeic yiemc mingh. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux Da'nyeic Ko^lin^to Sou yiem da'cietv zaang yiem da'hmz yiemc mingh. Mv yiemc Ging-Sou caux da'yietv zaang aav lamh leih mv go nyei, mv baac ganh nyungc eix leiz yietc zungv gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen nyei naanc zingh. Maaih deix ziangh hoc mbuo mun hnyouv, mun hnyouv fai nzauh hnyouv fai kuonx hnyouv nyei sic haih bun mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv mv deix, zunh mv deix doz, fiev mv deix fienx bun Ko^lin^to nyei jiu-baang. Mbuo dorh daaih an jienv mbuo nyei maengc, mbuo dorh daaih corng mangc gaax mv deix Ging-Sou nyei waac, dongh haaix nyungc haih daaih tengx duqv mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih mun hnyouv, dangx hnyouv, kuonx hnyouv nyei jauv hnangv Baulo nor. Liuz nor mbuo buatc dongh mv deix jauv nyei jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Ih hnoi yiem naaiv mbuo duqv haiz. Yiem naaiv nor mbuo doqc deix liuz dangh mbuo daaih maanc gorngv mingh yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou. Mbuo buatc da'hmz yiemc mingh taux da'cietv yiemc, mbuo buatc yiem naaiv ninh gorngv, Yie mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Taux haaix buangh zuqc kuonx naanc, yie mbuo zuqc caux mienh nzaeng jaax hnyouv gu'nyuoz gamh nziex nyei. Mv baac Tin-Hungh dongh tengx hnyouv nzauh nyei mienh jaiv nzauh, bun Tidatc daaih lorz yie mbuo ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac maiv zeiz kungx daaih hnangv. Ninh mbuox yie mbuo, Meih mbuo hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv? Ninh gorngv, Meih mbuo za'gengh oix buatc yie haic. Meih mbuo nzauh haic, meih mbuo yaac jorm hnyouv nyei, ziouc bun yie jaa orn-lorqc. O, mbuo buatc mv deix Ging-Sou, Baulo gorngv ninh buangh mingh Maa^si^ndo^nie Mungv naaic, maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Gorngv Tin-Hungh nyei doz, buangh mienh zoux doqc, bun mienh, maaih mienh gorngv doqc, maaih ziex nyungc bun mun hnyouv nyei camv. Ziex nyungc haiz kuonx hnyouv nyei, yie mbuo zuqc haiz gamh nziex gau mv baac haiz yaac hnyouv nzauh hnyouv huaang yiem jienv yie mbuo nyei maengc naaiv. Mv baac Baulo gorngv, kaav bangc maaih Tito, Tidatc fai liuz aengx daaih orn yie mbuo nyei hnyouv. Ninh buatc liuz meih mbuo, ninh aengx daaih taux, ninh maiv zeiz daaih baeqc daaih, mv baac daaih taux orn yie mbuo nyei hnyouv. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Ging-Sou Baulo fiev mv zeiz fienx, mv baac mv zeiz Baulo gorngv deix waac mv zeiz dongh mv buonv sou oc. Baulo gorngv deix waac dongh dingx laaih buonv Ko^lin^to. Fiev bun Ko^lin^to Sou maaih buo zeiv fienx, mv baac benx dongh dingx laaih wuov zeiv fienx, dongh Baulo aengx jaa gorngv taux mv deix waac. Liuz nor mbuo buatc gorngv taux mbuo baamh mienh maaih ziangh hoc mbuo nyei birthday fai oc, mbuo cuotv seix zipv fai hnangv haaix nor naaic, mbuo buatc mingh mbuo maaiz norm cake bun mienh muoz-doic caux jienv mbuo juangc jienv norm cake nyanc liuz, mienh muoz-doic baaux nzung gorngv, Happy birthday to you nor, mbuo mienh waac gorngv bun meih yietc, meih nyei maengc naaic orn-lorqc haic fai njien-youh haic bun meih. Liuz nor mbuo haiz nyanc liuz norm cake nor mbuo gengh haiz njien-youh nyei nor, haiz duqv nor haiz maaih orn-lorqc nyei wuov zungv mienh baaux nzung bun mbuo happy birthday to haaix dauh fai Yunh Ciang fai oc, duqv douc njien-youh nyei. Mv baac mbuo haiz mienh baaux liuz nzung nor, mv duqv nzung gorngv nyei eix leiz se yietc hnyangx nyei mbuo nyei orn-lorqc njien-youh. Mv buangh zuqc haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc kuonx naanc taux mbuo, mv maaih haaix nyungc bun mbuo youh nzauh, mv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv zinh nyaanh maaih gaux longx, mienh yiem haaix zungv haiz njien-youh nzengc. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic, mbuo mienh muoz-doic, maiv zeiz hnangv naaic. Liuz maaih ziangh hoc mbuo jangx nyanc baac birthday nyei cake hnangv cuotv wuov ndau mbuo maaih ziex nyungc buangh zuqc nyei sic mbuo hiuv. Mienh baaux happy birthday bun mbuo, aav dangh buangh zuqc nzuonx mingh aqv, mbuo buangh jienv ziex nyungc nzauh kuonx ndaangc yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mv hiuv. Haih buangh nyei, mienh muoz-doic. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv benx nzaic dingh nyei baamh gen, la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Maiv dauh Janx, maiv dauh Janx fai mienh, ninh wuov hnoi ninh mingh Friday fai Sunday ninh mingh hopv diuv. Hopv gau diuv oc, mingh taux laanh hopv diuv naaic, ninh mingh taux maaiz diuv daaih hopv gau. Naaiv jangv maaiz diuv daaih hnangv, maaih dauh Janx cutv ninh nyei hopv mi'aqv. Ninh gengh haiz hnyouv mun nyei, hopv gau diuv yaac nquin deix nyei ziangh hoc, maaiz diuv daaih mienh cutv ninh nyei hopv mi'aqv, ninh haiz jiex jiex haic. Liuz ninh yaac jiex jiex daaih yaac hopv camv nqa'haav laai deix Janx zorqv ninh nyei hopv mi'aqv. Dieh dauh mienh zorqv ninh nyei hopv mi'aqv, ninh haiz jiex jiex nyei. Yiem wuov nyiemv, yiem wuov nyiemv dongh zorqv ninh nyei diuv dauh mienh yaac ziangh duqv hlo, ziangh duqv longx haic daaih taux ninh, cingx zorqv buoz nuqv jienv ninh gorngv taux, Meih naaiv dauh mienh naaic ndongc naaic maiv hiuv duqv nyaiv. Meih mangc gaax nzuqc zaan diuv naaic, yie zorqv meih nyei hopv meih zueiz jienv naaic, hnangv fu'jueiv nor nyiemv naaic, nyaiv daaih nyaiv zuangx nor, meih corc maiv hiuv duqv nyaiv, zueiz jienv naaic nyiemv. Mun jaa, jaa mun, gauh mun jiex. Liuz nzuonx mingh bueix aqv. Nzuonx mingh bueix jienv hnangv haaix nor, njang ndorm bueix aanx mingh. Mingh taux โรงงาน nyei gong weic zuqc ninh bueix aanx mingh taux โรงงาน zungv zaih gau mv fungc aqv. Gong-ziouv gorngv, Meih mv haih daaih ceix yie zoux gong weic zuqc taux ziangh hoc meih maiv daaih, yie lorz mienh div jienv meih haih duqv norm gong zoux maiv cuotv nzuonx. Aengx hnyouv mun nzunc aqv. Hnyouv mun jienv nzuonx weic zuqc gong yaac ndortv mi'aqv. A'hmuangx maaiz gau diuv mv duqv hopv, janx-zaqc zorqv nyei mi'aqv. Mv zuqc yie daaih taux โรงงาน hnangv nor zoux. Daaih taux โรงงาน gong-ziouv yaac mv longc yie zoux gong, oix zuqc nzuonx, hnamv jienv nzuonx aqv. Cuotv nyieqc hnamv jienv nzuonx aqv. Cuotv mingh niouv jienv lutv nzuonx, cuotv taux ga'nyiec hnangv, lorz mv buatc cie mi'aqv, lorz mv buatc lutv mi'aqv. Janx-zaqc nimc mi'aqv. Janx-zaqc nimc lutv mi'aqv. Wuov zuqc hnoi hnangv nor nzuonx nzunc hnangv, aengx mun jienv nzunc, yietc i nyungc mun yiem mbuo nyei maengc. Liuz ninh mv haih fungc zoux, cingx cingv taxi daaih dorh jienv ninh nzuonx taux biauv. Nzuonx taux biauv nyei ziangh hoc hnangv nor, hnamv jienv nzuonx taux biauv buatc mbuo nyei auv-jueiv, buatc mbuo nyei hmuangv doic liuz, hmuangv doic orn hnyouv mbuo nor, nziex duqv deix njien-youh, maaih deix orn-lorqc. Nzuonx taux biauv buatc mbuo nyei auv nor, maaih boyfriend taux ninh yiem jienv wuov. Mun gau mv fungc aqv, mv kangv yaac mun jiex, mv maaih haaix kangv duqv longx. Mun gau liuz nzunc hnoi naaic, qiex jiez haic naaic, mbuo gong ndortv mv jienv jiex, lutv yaac aengx dingh laaih, longc taxi nzuonx taux biauv aengx buatc mbuo nyei auv-jueiv aengx maaih janx-zeiz nqox, jaav janx-zeiz nqox yiem jienv. Hnangv nor yaac mborqv taux bun ninh, mborqv taux bun ninh kouv fai daic. Biux mingh mborqv juv hnapv jienv ninh zaux baeng gaax maiv bun ninh zoux naaic. Mbuo mangc gaax hnangv nor. Liuz, mbuo buatc dongh mv deix jauv naaiv, maiv noic duqv ga'qiex cuotv, aengx daaux sin mingh diuh laanh maaiz diuv hopv. Maaiz diuv daaih nyei ziangh hoc zorqv ndie-laengc peux jienv jorqv diuv, bun ninh daic mingh ziangx mbuo nyei maengc naaiv seix zaangc maiv maaih haaix nyungc eix leiz naaiv. Yiem gorn funx jienv daaih. Laaix diuv zuqc ndortv gong, ndortv gong mv jienv jiex liemh lutv dingx laaih, lutv dingx laaih mv jienv jiex hnangv nor. Nzuonx taux biauv liemh mbuo nyei auv-jueiv zungv mv baac dingx laaih fih hnangv nyei. Liuz hnangv nor, mv nzunc naaiv yie nyei maengc ziangx naaiv baamh jiex, maaiz diuv ziouc nanv ziouc mv gaengh hopv, nyiemv, nyiemv ndaangc. Maengc mv benx hnamv taux mbuo ganh nyei seix zeiv mbuo nyei maengc naaiv. Mv laangv kaux dorngx aqv. Mienh muoz yaac mv maaih, laaic duqv auv-jueiv haih orn mbuo hnyouv, hmuangv doic orn mbuo hnyouv, nzuonx mingh zaqc maaih jaav janx-zeiz nqox yiem jienv. Daic gauh longx. Zorqv ndie-laengc dox jienv diuv. Hnamv liuz cien-ceqv, mangc liuz diuh laanh nyungc horngh jangx taux mbuo gorx-youz, zorqv daaih hopv liuz bun ninh ziangx mi'aqv. Jangx zorqv daaih nanv jienv, janx-zaqc daaih zorqv cunv ninh yiem mi'aqv, cutv ninh yiem mi'aqv. Ninh mv duqv hopv. Mv duqv hopv liuz, daic yaac mv haih daic aqv nzunc hnoi. Janx-zaqc daaih cutv ninh diuv mi'aqv nzunc hnoi. Ninh yaac mv haih daic, yaac mv haih nor nangh, mv haih benx mienh naaiv, daic yaac mv haih daic hnangv nor, yietv nyungc zoux mv cuotv. Liuz nor mbuo baamh mienh nyei maengc hnangv nor, mbuo mienh muoz doic, yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh nyei jauv maaih ndongc naaiv doh naanc. Gorngv taux mv daaih janx nyei nyungc zeiv bun mbuo dorh daaih hnamv taux yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux gorngv, O, yie yiem naaiv baamh gen naaiv, o, yie njien-youh taux daauh, yie mv zuqc buangh haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc naanc zingh, mv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, njien-youh orn-lorqc haic. Mv zeiz dangh dangh hnangv naaic. Mbuo kaux Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo buangh hnangv naaiv. Mv gunv meih zoux ndie laengc daaih laengc, meih ganh zungv maiv haih laengc mv daic mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo corc maaih lamh hnamv nyei. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo corc aengx maaih wuov ndaangc ndaauv. Mv baac se gorngv mbuo kaux baamh mienh nyei jauv nor hnangv nor, mbuo gengh mv kang meih haaix jienv buangh zuqc meih haaix jienv kouv haic. Dangh dieh kang meih buangh aengx gauh kouv deix. Dieh kang meih haaix jienv mun haic, buangh dieh kang aengx gauh mun deix. Mv baac hnangv nor, caux mbuo buatc naaiv seix zaangc naaiv mv maaih njien-youh aqv. Baulo ninh gorngv taux yie yiem Maa^si^ndo^nie Deic-Bung yie buangh nyei haaix nyungc, hnoi-hnoi haiz gamh nziex gorngv hnyouv sunv sin zinx jienv yiem. Liuz mingh taux buangh aengx caux ninh mbuo zuqc nzaeng jaax nzaeng Tin-Hungh nyei zien leiz, maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, buatc maaih jaav nyei gorx-youz doic yiem gu'nyuoz jiu-baang gorngv jaav nyei waac, njaaux taux jaav leiz. Baulo gorngv yie haiz gamh nziex haic mv baac zuqc caux ninh mbuo nzaeng jaax hnoi-hnoi. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo duqv daaih hnamv taux mbuo nyei maengc, yiem taux mbuo nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih naanc zingh, maaih kuonx hnyouv, maaih nziaauc doic gorngv doqc, yietc jauv maaih mienh mangc faix mbuo, maaih mienh gorngv ziex nyungc, mbuo hnangv jienv mingh kaux mv dauh, mingh taux dangh mbuo zungv gaengh gorngv mbuo nyei jauv, ninh zungv gorngv joux aengx gauh mun deix dongh wuov jangx gorngv wuov dauh bun mbuo haih benx duqv hnangv naaiv. Liuz hnangv nor Baulo ninh gorngv taux hnangv nor cingx daaih ninh gorngv hnyouv nzauh ei Tin-Hungh nyei eix se duqv longx nyei. Mv gunv mbuo yiem baamh gen nyei jauv naaic, mbuo nzauh nyei jauv se mbuo nzauh heix Tin-Hungh nyei jauv nor, maiv haih duqv longx nyei. Nzauh heix mbuo mv haih duqv buangh Tin-Hungh ni, mbuo gan zuqc Tin-Hungh leiz ni, gan zuqc Tin-Hungh waac ni, nor mbuo haih duqv longx. Mv baac se gorngv mbuo ei baamh gen nyei jauv nzauh nor, mbuo gengh kouv haic, mienh muoz-doic. Meih buangh mv kang mbuo mv ziangx, aengx buangh dieh kang. Dieh kang mv ziangx, mbuo aengx buangh kang. Hnangv nor jangx mbuo doqc cingx ninh gorngv, yie mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Taux haaix buangh zuqc kouv naanc. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv, yie mbuo caux mienh nzaeng jaax hnyouv gu'nyuoz haiz gamh nziex haic. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv mv deix jauv naaiv, hnangv ih zanc mv deix jauv gorngv nor, mbuo buatc yiem naaiv seix zaangc naaiv, Baulo yaac buangh. Hnangv mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh maaih ziangh hoc mbuo yaac haih buangh. Hnangv mbuo hnangv nor yiem nyungc. Mbuo hnangv nor yiem, mienh muoz-doic, yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun Tidatc daaih lorz Baulo oc, orn ninh nyei hnyouv. Mbuo mv maaih mienh, mv maaih mienh haaix nor tengx duqv, mv baac mbuo sienx Yesu mienh nor, maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc dieh dauh mienh buangh zuqc haaix nyungc ni, mbuo haih orn mienh nyei hnyouv nyei. O, meih mv longx, yie tengx meih daux gaux. O, meih maaih baengc ni, mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh tengx meih zorc. Mbuo corc gorngv joux waac longx nyei bun mienh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei mienh nor, hnangv nor buatc meih mv longx, mbuo mingh naaic gaax, O, meih naaiv baengc hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, meih nyei baengc hnangv nor, meih haiz haaix ndau mun? O, yie haiz nqorngv mun, liuz haiz jaang mun, liuz haiz mba'nziu mun. Aav dangh ninh haih gorngv taux gorngv, O, ba'hnoi yie mbuo nyei cien-ceqv yiem haaix, yie haiz wuov hnangv nor daic mi'aqv, mv jaax lorz mv buatc zorc zorc mv hingh daic mi'aqv. Mbuo mun hnyouv gorngv mv buatc jaa deix, bun meih gauh mun deix. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc, mbuo kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv hnangv Tidatc daaih orn Baulo nyei hnyouv nor, daaih taux ninh mbuox Baulo gorngv, Ko^lin^to nyei jiu-baang dongh meih fiev zeiv fienx naaic bun ninh mbuo mun gau, mv baac ninh mbuo mun daaih ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Baulo haiz mv deix fienx naaiv ninh haiz a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Ninh haiz njien-youh nzengc. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh mbuo zoux nyei gong hnangv nor, mbuo yiem Yesu nyei nza'hmien mbuo hnangv nor. Yesu oix mbuo hnangv nor, ninh cingx daaih bun mv deix Ging-Sou daaih bun mbuo haih hiuv duqv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yiemc Matv^taai Sou, mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou longx nyei. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang, mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou yiem naaiv, da'5 zaang da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc ninh gorngv, yiem da'3 yiemc Matv^taai Sou da'5 zaang ninh gorngv taux ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix, ninh gorngv maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Ninh gorngv maaih you nzauh wuov deix, ninh gorngv maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx ninh jaiv nzauh oc. Mbuo buatc nor, mbuo naaiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hnangv nor maaih njien-youh nyei. Mv gunv meih maaih naanc zingh fai, ndongc haaix kouv fai, meih maaih you nzauh ndongc haaix camv fai, maaih mienh zoux bun meih ndongc haaix mun fai, mv baac mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo Yesu mienh mbuo maiv horpc zuqc gorngv taux bun dieh dauh mun ni, gorngv taux bun dieh dauh doqc nyei waac ni fai, mbuo zuqc gorngv longx nyei waac. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh. Hnangv ih zanc naaiv mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih baengh orn. Mbuo hiuv duqv maaih norm hnoi, mbuo hiuv duqv dauh Luther, mbuo buatc ndau naaiv Lutheran Church yiem ndau naaiv Luther wuov dauh janx naaiv, maaih norm hnoi, maaih norm hnoi ninh naaic, dongh ninh Reform yiem Catholic cuotv daaih nyei ziangh hoc naaic, gu'nyuoz jiu-baang aengx nyauv gorngv ninh mv fungc aqv, weic zuqc ninh kuv Reform cuotv daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh ganh cuotv daaih benx Luther nyei ziangh hoc, ninh dorh naaic ziex cin nyei mienh naaic, maaih mienh gorngv ziex nyungc hoic ninh, maaih mienh gorngv ziex nyungc doqc bun ninh, haaix zanc yaac hnyouv nzauh yiem jienv, haaix zanc yaac zorqv buoz caa jienv m'nqorngv yuov hnamv tong hnamv nyei jauv hnangv haaix nor mingh. Naaiv mbuo dorh naaiv ndongc naaiv mienh cuotv daaih yiem Catholic cuotv daaih naaiv, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei, njien-youh nyei, mv baac maiv duqv yietc nyungc longx. Kungx buangh zuqc mienh gorngv doqc, buangh zuqc mienh daanh, buangh zuqc mienh hemx hnangv. Ninh hnoi hnangv nor haaix zanc cuotv ga'nyiec mingh zueiz jienv caa jienv m'nqorngv wuov hnamv. Maiv norm hnoi ninh nyei auv buatc ninh nqox ba'laqc hnangv nor cung mingh. Ninh nyei auv hnangv nor zuqv jienv lui-houx jieqv, beu jienv m'nqorngv-jieqv nyei hongh fai haaix nyungc fai, dapc jienv heh jieqv, zueiz jienv ga'nyiec, caa jienv m'nqorngv wuov ziouc hnangv ninh nqox zoux nyei jauv nor. Ninh nqox cuotv buatc, hin nzuonx cuotv buatc, hnangv meih zoux haaix nyungc hnangv nor zorqv lui-houx jieqv, nor zuqv nzoih heh jieqv, haaix nyungc jieqv dapc nzoih naaic, meih mingh houc haaix dauh nyei sei fai? Ninh naaic ninh auv, Luther hnangv nor naaic ninh auv. Ninh auv gorngv, Yie ei Tin-Hungh nyei jauv, yie ih zanc naaiv mbenc ziangx naaiv, yie buatc meih ndongc naaic nzauh, mv hiuv duqv meih haaix hnoi daic, yie zuqc houc meih nyei sei. Luther cingx daaih hiuv duqv taux gorngv, O, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv naaiv, mbuo daic aqv. Nyungc auv zungv mbenc ziangx houc mbuo nyei sei aqv naaiv. Oix zuqc goiv hnyouv yienc eix daaih mangc gaax nzie haih duqv longx douc. Wuov zuqc hnoi ninh daaih jaiv nqoi ninh nyei, ninh nyei youh nzauh, daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh nyei youh nzauh haaix suonc jiex mingh. Ninh auv cingx daaih a'hneiv nyei zorqv ninh nyei lui-houx jieqv jaiv nqoi, mv zuqc gorngv zuqc aengx houc ninh nyei nqox nyei sei. Hnangv nor maaih ziangh hoc mbuo baamh mienh naaiv, mbuo yietv nzauh deix ziangh hoc, mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hnamv taux kaux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv hnamv taux gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo haaix nyungc, mbuo mv hnamv taux gorngv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo, kungx hnamv jienv gorngv mv deix jauv yie hnamv cuotv nor, haaix jangx gorngv daaih nor, mbuo zuqc daic aqv. Mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh camv nyei, maiv maaih haaix dauh tengx. Mbuo buatc maaih mienh naeqc jaang daic ni, maaih mienh hoic ganh nyei maengc daic, maiv la'hnamv dorngx nyei mienh, oix zuqc daic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Yesu mienh, Yesu oix mbuo diev dangh wuov ndaangc duqv longx nyei jauv. Hnangv nor se gorngv wuov ndaangc duqv longx nyei jauv naaic mbenc ziangx zuov jienv mbuo gauh hlo jiex dongh wuov mbuo buangh nyei seix zaangc nyei jauv. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv duqv, maiv haih zuov mv duqv wuov ndaangc duqv longx nyei jauv. Aeqv, mbuo maiv laengz diev naaiv yiem naaiv jiez gorn naaiv. Mienh muoz-doic, hnangv nor jienv nyei, mbuo zuqc laengz diev. Mbuo diev Tin-Hungh ceix fuqv longx nyei wuov ndaangc nyei jauv liouh jienv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv Yesu ganh hiuv duqv, ninh gorngv yiem naaiv Matv^taai Sou nor mbuo doqc nyei mi'aqv. Ninh gorngv mbuo ganh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Yesu wuov deix maaih njien-youh, mbuo nyei youh nzauh, mbuo nyei kuonx naanc, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo, maiv haaix dauh haih tengx zorqv duqv mbuo nyei youh nzauh guangc. Hnangv naaic kungx bun mbuo nzauh jienv. Nzauh jienv liuz nor, mbuo youh nzauh nyei jauv naaic tengx mbuo duqv haaix nyungc longx nyei fai? Maiv nyungc youh nzauh nyei jauv kungx zoux bun mbuo nqorngv-famv waaic, zoux bun mbuo hnamv tong, bun mbuo nyei nqorngv-famv naaic mbuo mv gox ndongc haaix mv baac mbuo jiez gorn la'kuqv, jiez gorn bun mbuo nyei buonv-sin nyei wuov fangx zeiv naaic tiuv benx gox nyei jauv siepv haic. Hnangv nor cingx daaih mbuo zuqc guangc mbuo nyei youh nzauh bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zorqv mbuo nyei mingh tengx mbuo, zorqv nqoi hnangv nor se gorngv dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix mbuo maaih njien-youh aqv. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh tengx mbuo maaih njien-youh. Mbuo yiem naaiv baamh gen maiv maaih njien-youh. Maaih nziaauc doic ndongc haaix longx yaac duqv douc nziaauc doic longx nyei, mv baac duqv douc yietc aax maiv longx bun mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuo nyei kuv gorx-youz, zoux mbuo nyei gorx benx longx jiex dauh tengx mbuo zanc-zanc. Hnangv nor Tin-Hungh mbenc ziangx jauv ndaangc longx nyei, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zuqc diev, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, mbuo diev mbuo cingx duqv ndaangc longx nyei jauv. Tin-Hungh maiv guangc mbuo Yesu mienh. Yie daaih buatc liuz jiem yie haiz jangx zuqc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv mbuo baamh mienh nor, mbuo diev duqv kungx hnamv taux gorngv mbuo daaih ndaangc gauh longx. Mbuo buatc diev liuz, buatc ninh diev liuz, ninh duqv daaih, ih zanc ninh duqv longx nyei jauv. Mv zeiz daan daan ninh, mv baac mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, mbuo yietc zungv duqv longx nyei, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz gorngv daan Tin-Hungh, mv zeiz daan tengx taux yietc dauh yietc dauh, mv baac bun mbuo longc noic diev liuz nqa'haav hingv mbuo duqv longx. Hnangv nor se gorngv taux dongh deix Ging-Sou mbuo buatc Baulo ninh gorngv, yie gamh nziex nyei jauv caux yie kouv nyei jauv, yie nzaeng nyei jauv, yie zungv gamh nziex yiem hnyouv zungv mv maaih maengc ziangh, mv baac weic Tin-Hungh bun Tidatc daaih naaic tengx yie naaic, yie aengx njien-youh yietc nzunc, aengx henv nzunc yietc nzunc jiez sin daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv Tin-Hungh orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv. Mbuo dorh daaih an ganh mbuo nyei maengc, an jienv mbuo nyei hnyouv mangc gaax mbuo buangh hnangv nor nyei fai? Se gorngv mbuo buangh zuqc hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor yiemx? Mbuo ndortv hnyouv fai mbuo mun hnyouv fai mbuo bun yiem mv deix youh nzauh nyei naanc zingh gu'nyuoz yietc liuz mv cuotv nyei fai? Mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax. Mbuo mv duqv bun mv deix youh nzauh nyei ga'naaiv gunv zuqc mbuo nyei maengc yiem jienv gu'nyuoz yietc liuz mv haih cuotv. Mbuo zuqc cuotv daaih mingh lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi dongh mv deix youh nzauh nyei jauv, bun mbuo cingx daaih haih duqv longx, mienh muoz-doic. Mbuo buatc da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux nyei mbuo nyei gorx-youz dorc nziex nyei youh nzauh oc, tengx goiv benx longx nyei nzuonx daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic gorx-youz fai muoz-doic fai cien-ceqv dorc nziex fai, mbuo mouz dauh mienh maaih youh nzauh nyei, mienh muoz-doic. Yie mv sienx gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie cuotv seix daaih yie daaih mv maaih youh nzauh nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh cuotv seix daaih gorngv yie laanh mienh yie daaih mv maaih youh nzauh, wuov laanh mienh nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax, fungx bun ndaqv deix mangc gaax ninh nqongh-famv hnangv haaix. Se gorngv yietc liuz maaih youh nzauh dauh, mbuo yaac zuqc mingh buangh nyei lorz ndaqv deix nyei nqongh-famv mangc. Ba'laqc yietc liuz gorngv youh nzauh dauh yaac zuqc fih hnangv zuqc zaah nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc mbuo njien-youh nyei, maaih ziangh hoc mbuo youh nzauh nyei. Mv baac mbuo youh nzauh nyei ziangh hoc mbuo kaux haaix dauh? Liuz ninh gorngv taux gorx-youz dorc nziex nyei youh nzauh, tov goiv hnyouv nzuonx. Mbuo youh nzauh nyei jauv naaic, Tin-Hungh buatc mbuo youh nzauh aqv. Maaih deix mbuo hnangv Janx-Laauv waac ninh gorngv jom yiem wuov youh nzauh, zorqv youh nzauh nyei jauv ziemx jienv mbuo mv cuotv naaiv nyungc, bun ninh yiem naaic gu'nyuoz norm longh mi'aqv. Mv baac mbuo maiv zeiz hnangv nor, mbuo cuotv daaih yiem naaic youh nzauh cuotv daaih, goiv hnyouv yiem naaic youh nzauh nyei jauv. Maaih ziangh hoc, mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo youh nzauh nyei jauv naaic, mbuo kungx hnamv taux nzauh aengx caux jienv nzauh aengx yiem naaic nzauh zorc nzauh jienv mingh hnangv, mbuo mv haih cuotv, mbuo mv oix cuotv naaic. Mv baac mbuo zuqc cuotv daaih bun Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc Baulo ninh gorngv jienv mingh, mbuo buatc yiem naaic da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang naaic, mbuo buatc yiem naaic, yiem da'8 yiemc mingh nor, mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou Baulo fiev fienx bun taux Ko^lin^to nyei jiu-baang gorngv taux hnangv haaix nor duqv longx nyei jauv. Mbuo buatc yiem da'8 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv, Maiv gunv yie zinh ndaangc fiev bun meih mbuo wuov zeiv fienx oc, bun meih mbuo nzauh, yie yaac maiv hnamv nzuonx. Yie haiz hnamv nzuonx weic zuqc buatc meih mbuo wuov nzauh yietc caamx. Mv baac ih zanc yie njien-youh maiv zeiz weic yie bun meih mbuo nzauh, mv baac weic naaiv deix youh nzauh nyei jauv bun meih mbuo goiv hnyouv, meih mbuo ziouc ei Tin-Hungh nyei eix nzauh hnangv naaic. Maiv zeiz yie mbuo hoic meih mbuo haaix diuc. Meih mbuo, ninh gorngv, yie weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Hnangv naaic mienh ziouc maiv hnamv nzuonx. Mv baac ei baamh mienh nyei eix nzauh nor, bun mienh zuqc daic hnangv. O, mbuo buatc deix daan doqc, mbuo naaiv maaih i nyungc youh nzauh mbuo mienh muoz-doic. Maaih i nyungc youh nzauh yiem naaiv Baulo ninh gorngv taux mbuo Ko^lin^to. Da'yietv nyungc, mbuo nzauh taux Tin-Hungh nyei jauv naaiv. Mv nyungc Baulo gorngv, yie mv hnamv nzuonx weic zuqc zinh ndaangc yie fiev wuov zeiv fienx naaic bun meih mbuo naaic ba'laqc gorngv duqv hniev haic, bun meih mbuo nzauh nyei. Mv baac yie haiz hnamv diqv dien nyei, mv baac haiz hnamv diqv dien, youh nzauh diqv dien mbuo nyei. Mv baac ih zanc yie maiv hnamv nzuonx aqv, weic zuqc mv deix youh nzauh wuov zanc yie fiev fienx bun mbuo nyei ziangh hoc, buatc meih mbuo nzauh nyei ziangh hoc, dongh mv deix youh nzauh naaiv tengx meih mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo dingh jienv naaiv, mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo youh nzauh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hnamv mangc gaax mbuo maaih weic haaix nyungc ndongc naaiv nzauh. Mbuo ei baamh gen nyei nzauh, mbuo maiv duqv longx yietc deix. Mbuo nziex maiv horpc Tin-Hungh aqv, yie cingx daaih ndongc naaiv nzauh fai? Yie nziex zoux mv puix Tin-Hungh, yie cingx buangh mv deix jauv fai? Mv deix youh nzauh nyei jauv naaiv, weic zuqc yie hnangv norm dorngx dorngc Tin-Hungh fai mv puix fai? Yie zuqc goiv hnyouv nzuonx aqv. Se gorngv mbuo hnamv mengh baeqc norm dorngx mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, Tin-Hungh aah, dongh yie maiv horpc maaih deix tov meih guangc nyei zuiz, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv, mouz dauh mienh naaiv, mbuo maaih mv horpc nyei, mienh muoz-doic, mbuo maaih mv horpc nyei jauv, mv baac mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx. Liuz maaih ziangh hoc mbuo zoux mv zuqc nyei jauv, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo zoux zuqc. Liuz maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh muoz-doic ni, maaih deix mbuo buatc ninh mbuo hnangv jangx ninh mbuo maaih kuonx naanc nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc fai, yiem ninh mbuo nyei buonv-sin fai, mv baac maaih ninh mbuo gu'nyuoz hnyouv naaic maaih njien-youh nyei yaac maaih nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh nyei ndo nyei dorngx, mangc taux mbuo jiu-baang doic gu'nyuoz ndo nyei dorngx, mangc taux ninh nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh zien-zien youh nzauh weic Tin-Hungh fai, ninh youh nzauh weic baamh gen nyei jauv fai, ndortv naanc weic baamh gen fai weic Tin-Hungh fai haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv taux. Mbuo buatc maaih dauh, mbuo buatc Baulo ninh mangc nyei jauv, ninh maiv zeiz mangc ei mbuo baamh mienh nyei jauv, mv baac ninh mangc ei taux Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh cingx daaih gorngv taux, yie mv nzauh ndongc haaix. Ih zanc wuov zanc naaiv yie nzauh deix mbuo nyei, mv baac ih zanc yie mv nzauh ndongc haaix, weic zuqc buatc mbuo nzauh deix nyei ziangh hoc mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo baamh mienh naaic, mbuo samx mienh naaic, mbuo samx ei beih zaangc, o, buatc ninh hnangv nor nor nor, naaic nziex mv benx yietc deix fai, ninh hnangv nor zoux hnyouv ndongc naaic nzauh fai? Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv zeiz samx baamh mienh hnangv nor, mv baac ninh se gengh nzauh nyei. Maaih deix ninh nzauh heix zoux mv horpc Tin-Hungh wuov deix. Mbuo zuqc mangc duqv buatc ninh nzauh heix mv horpc Tin-Hungh wuov deix, ninh oix zuqc zoux horpc, mbuo zuqc a'hneiv nyei. Liuz hnangv Baulo a'hneiv nor, Baulo ninh mangc buatc dongh Tin-Hungh buatc nyei jauv. Maiv daaih janx ninh zoux zunh doz mienh. Ninh zoux zunh doz mienh, ninh haiz mienh cingv ninh, maiv daaih janx maaih mengh hoc hlo nyei zoux zunh doz mienh, ninh mbuo cingv ninh mingh zunh doz. Maaih norm hnoi ninh mingh zunh doz naaic ziex cin nyei mienh, ninh fai ziex baeqv nyei mienh. Ninh zunh doz ninh maiv zeiz gorngv hnangv nor yiem dingc, ninh zunh jienv doz mangc jienv yietc dauh dauh mienh mingh. Maaih norm hnoi ninh hnangv nor zunh doz. Ninh buatc maaih dauh mienh naaic, maaih dauh ong naaic, mingh taux leiz-baaix dorngh naaic, ninh maiv zeiz muangx doz, ninh buatc kungx njormh hnangv. Buatc zueiz jienv wuov njormh nor, ninh haiz qiex jiez gorngv, ninh haiz, yie zoux haaix nyungc naaiv, yie yietc dauh gorngv maaih mengh hoc nyei, yie naaiv zunh doz kuh muangx nyei mienh, naaiv mienh yaac taaih ginx nyei. Zoux haaix nyungc ih hnoi buatc mienh taaih ginx nyei, mv baac dongh mv dauh ong naaiv zoux haaix nyungc bieqc daaih naaiv muangx. Yie fai daaih zunh doz nyei ziangh hoc buatc ninh jiez gorn njormh yaac njormh daaih, yie zunh ziangx doz cingx buatc ninh nyie daaih. Haiz mun hnyouv gorngv mv fungc aqv. Yie naaiv mv buatc jiex hnangv nor, yie zunh doz naaiv mienh yaac mienh camv. Yie yaac mengh hoc hlo nyei mienh, yie mv buatc jiex hnangv nor. Ih hnoi buatc mv dauh ong naaiv, mv dauh ong naaiv mv zeiz longx nyei mienh. Naaiv hnyouv mun haic. Nzuonx mingh i buo hnoi, ninh nyei dongh mv dauh ong nyei auv daaih taux mbuox ninh, Fin-saeng aac, meih gengh zunh doz naaiv gengh kuh muangx haic. Yie nyei nqox naaiv, ninh mv longx aqv. Ninh mv longx jienv butv baengc kouv gorx, ndakv ndie bun ndie, ninh daaih ninh nyanc jienv ninh gorngv mbuox yie, yie lauh mv mingh leiz-baaix dorngh, mv baac dongh mv dauh zunh doz mienh naaiv yie oix haic, meih dorh jienv yie mingh leiz-baaix dorngh, mingh taux muangx ninh zunh doz. Mv baac ninh nyanc ndie camv cung mingh, ndakv deix mbuox ninh nyanc ndie camv cung. Ninh mingh taux, ninh njormh deix muangx deix, njormh deix muangx deix, ninh mv baac haiz meih zunh doz nyei. Mv baac ninh gorngv haiz meih zunh doz naaic gengh haih tengx duqv ninh hnyouv qaqv gorx. Dauh zunh doz mienh cai, o, longx haic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie nzorng jiex mv dauh ong. Weic zuqc ninh kungx njormh hnangv leiz-baaix dorngh, yie zunh doz nyei ziangh hoc ninh hnamv ei ninh beih zaangc mangc taux gorngv mv dauh ong njormh. Ninh maiv hiuv duqv gorngv m'dauh ong naaic ninh nyanc ndie camv, butv baengc nyei mienh. Mbuo mienh muoz-doic mbuo, se gorngv mbuo gengh butv baengc nyanc ndie camv, mbuo njormh duqv deix nyei. Mv baac mbuo mv daaih mangc gorngv ninh njormh oc, mv baac mbuo mienh muoz-doic, hnangv daaih nor mbuo zuqc, mbuo mangc taux mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo mangc taux mbuo Yesu mienh aah, mbuo mv zeiz mangc taux ninh kungx buatc ninh beih zaangc, buatc mv benx nyei jauv, buatc ninh zoux maiv horpc nyei jauv, mv baac mbuo zuqc mangc hnangv Baulo buatc nor jiu-baang naaic longx nyei. Maaih deix ninh njormh deix mv baac ninh hnyouv longx nyei nyungc. Mbuo buatc dongh deix Tin-Hungh oix orn hnyouv mbuo, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv taux gorngv mbuo zien-zien benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz deix mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv taux mienh jiu-baang doic qiemx zuqc nyei jauv hnyouv fai beih. Maaih ziangh hoc mbuo buatc beih zaangc mienh hnangv jangx mv nangc longx haaix, mv baac zien-zien ninh hnyouv longx nyei bun mbuo mienh muoz-doic buatc ninh hnamv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor caux Baulo gorngv taux gorngv, yie hiuv duqv ih zanc yie maiv namx hnyouv weic zuqc wuov zanc naaiv yie haih faix hnyouv diqv dien nyei, weic zuqc yie fiev mv zeiz fienx ba'laqc hniev haic bun ninh mbuo. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo hnangv haaix nor benx haaix nyungc mienh bun taux doic. Maaih deix mbuo kungx benx น้ำตาล oc, benx gaam nyei bun doic. Buatc mienh haaix nyungc yaac mv horpc, mv baac meih taux mv benx haaix nyungc oc, naaiv se mv benx haaix nyungc, meih mv benx haaix nyungc lorqc, meih gunv hnangv nor mv baac duqv nyei. Mbuo kungx benx น้ำตาล hnangv, mbuo hnamv daaih yungz duqv haaix nyungc, benx nziaamv gaam nyei baengc hnangv oc. Mv baac mbuo zuqc maaih deix aac, maaih deix zoux hlieqv zueih, maaih deix zoux wuov กระดาษทราย corc mun nyei oc, maaih deix zoux njoux fai hnangv nor bun taux jiu-baang doic. Maaih deix jiu-baang doic naaic taux gorngv waac bun mbuo naaic mun nyei, mv baac tengx mbuo duqv longx nyei nyungc mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac haiz mun nyei bun mbuo, mv baac weic bun mbuo goiv hnyouv. Bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih mbuo duqv longx. Hnangv nor mbuo buatc Baulo ninh fiev zeiv fienx naaic mun nyei bun Ko^lin^to nyei jiu-baang, mv baac Ko^lin^to nyei jiu-baang a'hneiv nyei zipv Yesu, zipv taux Baulo nyei waac. Ninh mbuo cingx la'kuqv taux dongh wuov deix njaaux jaav leiz nyei mienh liuz, guangc wuov deix cingx daaih nzuonx daaih lorz Baulo. Ninh gorngv, doqc dorng mingh oc, mienh muoz-doic, doqc dorng mingh nor mbuo buatc yiem naaiv ninh gorngv, gengh haiz ninh mbuo haiz a'hneiv gorngv ninh mbuo oix buatc Baulo ih hnoi haic, mv baac mv maaih qangx duqv buatc Baulo weic zuqc Baulo njaaux nyei jauv za'gengh doix nzengc. Baulo haiz mv deix fienx gorngv, o, wuov zanc yie gorngv wuov nduqc wuov hniev bun ninh mbuo yie haiz hnangv jangx ninh mbuo mun hnyouv gorngv nor, mv baac ih zanc daaux nzuonx daaih ninh mbuo hiuv duqv Baulo benx zien nyei zunh doz nyei gong-zoh. Ninh mbuo guangc jaav wuov deix zunh doz nyei mienh nzuonx daaih lorz Baulo. Baulo haiz a'hneiv, liemh ninh mbuo duqv longx, liemh Baulo duqv longx weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo nyungc-nyungc duqv longx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv duqv faix hnyouv haaix nyungc. Gunv meih maaih naanc zingh ni, maaih youh nzauh ni, Tin-Hungh oix daaih ceix fuqv bun mbuo. Aeqv, mbuo jiu-baang doic, mbuo yaac mv duqv ba'laqc kungx mangc beih zaangc cung, mv baac mbuo yaac zuqc mangc deix gu'nyuoz ndo nyei dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo mangc wuov deix. Mienh muoz-doic, mbuo maaih yiemc. Mbuo maaih yiemc maaih nduov Bide Sou oc, da'yietv Bide Sou mangc gaax mv yiemc. Bide Sou hnangv haaix nor gorngv, mbuo yiem da'5 zaang mbuo buatc da'7 yiemc, buatc Bide hnangv haaix nor gorngv bun taux nduov ninh fiev fienx bun nyei mienh. Yiem naaiv da'5 zaang mbuo buatc da'7 yiemc, yiem naaiv liuz da'7 yiemc ninh gorngv taux oix zuqc zorqv yietc zungv nyei youh nzauh bun ninh weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. O, dorh ziex diuh. Hnangv nor mbuo yietc zungv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu haih tengx mbuo zorqv mbuo nyei youh nzauh. Mv baac mbuo zuqc bun. Se gorngv mbuo mv bun, Ziouv Yesu mv zorqv, mienh muoz-doic. Mbuo nyei youh nzauh se gorngv mbuo zorqv bun Ziouv Yesu naaic, se gorngv mbuo zorqv bun mingh, mbuo zuqc la'kuqv taux mbuo nyei youh nzauh. Aeqv, liuz mbuo haih la'kuqv mbuo nyei youh nzauh se mbuo zuqc gan jienv Ziouv Yesu, mbuo mv dungx bungx namx Yesu. Ziouv Yesu ceix fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dongh deix Ging-Sou nyei waac jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz maaih buo joux nzutv nor waac bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, nzauh taux mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv tengx mbuo goiv hnyouv. Se gorngv mbuo haaix dauh nzauh taux mbuo zoux maiv horpc nyei jauv tengx mbuo goiv hnyouv benx duqv longx wuov ndaangc. Ninh gorngv, nzauh ganh nyei nza'hmien buonc fai oc, nzauh taux zuiz nyei jauv dorh mbuo mingh zuqc daic hnangv. Mbuo nzauh taux baamh gen nyei jauv ni, dongh nzauh taux maiv horpc Tin-Hungh wuov deix nor, nziex haih dorh mbuo, dongh deix youh nzauh dorh mbuo mingh zuqc daic nyei jauv. Mv baac da'3 yiemc ninh gorngv, maaih ziangh hoc haih Ninh gorngv zuqc buangh zuqc mv deix youh nzauh nyei, mv baac mbuo zorqv mv deix youh nzauh goiv benx njien-youh. Tin-Hungh oix hnangv nor zoux bun mbuo. Buangh zuqc mouz dauh mbuo buangh zuqc youh nzauh, mbuo zorqv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh goiv benx njien-youh bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo haaix zanc buangh zuqc youh nzauh, tov Tin-Hungh zorqv mingh tengx mbuo goiv benx njien-youh. Nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux dien oc. O yie mbuo cien orqc lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh deix waac longx nyei bun taux yie mbuo jiu-baang doic, bun taux yie ganh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo yiem naaiv baamh gen se maaih ziex nyungc hnangv Baulo nor, buangh zuqc haiz gamh nziex, buangh zuqc youh nzauh, maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc gorngv, zuqc nzaeng. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo haiz kuonx hnyouv nyei, yie mbuo yaac nzauh nyei. Tov meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun deix jiu-baang doic, bun deix waac haih yungz ninh mbuo lingh wuonh, tengx ninh mbuo haih henv jiex daaih, haih bieqc hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh. Dongh mv horpc wuov deix meih Ziouv tengx yie mbuo goiv yie mbuo hnyouv, yienc yie mbuo eix. Nzuonx daaih lorz buatc meih ziepc zuoqv nyei, meih Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou nyei joux-joux waac. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie zorqv deix daux gaux nyei waac caux jiu-baang doic fungx bun meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh Diex Dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.